A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix Tin-Hungh se hnangv haaix nor, fai Tin-Hungh se benx haaix nyungc Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo ganh hnamv daaih, Tin-Hungh hnangv naaiv hnangv wuov, mv baac gengh zien mbuo zuqc hiuv duqv gorngv za'gengh zien Tin-Hungh se hnangv haaix nor. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc nor, mbuo gorngv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 神, 神 se benx sin wuov joux waac orqc. Mbuo nyei sin zaangc, mbuo nyei sin tiqv ninh mbuo heuc 神. Naaiv se Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo gorngv sin, ninh mbuo gorngv 神 orqc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangx weic maanc mienh, zoux baamh mienh zorqv dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh baav baav zouv dorh bun ninh, baamh mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, ninh maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baamh mienh hnoi ninh ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, dieh kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh maengc tiuv mienh zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo teix zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, dieh kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh maengc tiuv mienh Njoux Ziouv ninh ganh hnamv naaiv jiez gorn zoux cing ginv bun mienv zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hatc maaz. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo tuix zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz mienh. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Tin-Hungh se hnangv haaix nor. Meih ganh hnamv daaih Tin-Hungh se ninh nyei eix leiz se hnangv haaix nor. Nyiec nyei zienh nor, mbuo ganh buatc jienv m'zing mangc duqv buatc, buoz hluo duqv taux, muoqv duqv zuqc nyei. Mv baac dongh naaiv dauh Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc, ninh ziangh daaih hnangv haaix nor mbuo yaac mv hiuv. Mbuo maiv haih gouv jienv gorngv, mbuo yaac maiv haih gouv jienv funx daaih hnangv nor. Ging-Sou gorngv taux Ziouv nyei fangx zeiv ziex nyungc. Gorngv taux Ziouv se benx maaih maengc wuov dauh. Ziouv se haih hnamv, haih korv-lienh mienh, haih tengx mienh, haih njoux mienh wuov dauh. Maaih deix nyiec nyei zienh ninh mbuo zoux daaih, yietc hnyangx beiv yietc hnyangx nyei siang. Se gorngv beiv hnangv ih hnyangx cuotv yietc nyungc miuc daaih, ninh mbuo zoux benx fu'jueiv dorn, zoux benx gu'nguaaz dorn daaih, tengx ninh yienc lui-houx, tengx ninh zorng-zuqv, lorz ga'naaiv daaih uix ninh. Fai taux dieh hnoi lauh deix aengx cuotv ganh nyungc daaih, maaih siang nyei cuotv daaih, loz nyei mv dauh ninh mbuo bungx guangc mi'aqv, namx mi'aqv, mienh mv jangx taux. Se gorngv aengx cuotv ganh nyungc daaih benx ganh nyungc nyei zienh, yietc zungv mienh aengx lorz zinh lorz nyaanh daaih mingh maaiz naaiv nyungc ga'naaiv, dongh ninh mbuo nanv cuotv daaih nyei miuc-fangx. Mbuo mienh se oix hnangv nor. Haaix nyungc ga'naaiv benx janx zoux cuotv daaih siang nyei, haaix dauh yaac gorngv, naaiv se yaauc haic. Se gorngv mbuo dorh jienv, mbuo uix jienv naaiv nyungc ga'naaiv, zoux bun mbuo nyei biauv haih benx mienh maaih mienh, zoux bun mbuo zoux saeng-eix wangc, zoux bun mbuo haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv, nduov zuqc mbuo nyei hnyouv ziang naaic haaix jangx mingh sienx ninh mbuo nyei jaa-waac. Ninh mbuo daaih daaih yungz douc mv nyungc ga'naaiv nyouh nyei oc. Meih yungz ninh nyei ziangh hoc, ninh caux meih yiem. Taux ziangh hoc meih oix mueiv ninh guangc, ninh zungv maiv mingh. Meih haaix zanc oix zorqv ninh mingh, ninh ziouc haih zoux hoic bun meih nyauv nyei. Maaih ziex nyungc nyei zienh dongh wuov mienh dorh janx nyei zienh daaih zaangc jienv, an jienv wuov biauv, bingx jienv biauv gen. Maaih deix fu'jueiv dorh daaih dongh mienh maiv hiuv. Zinh ndaangc maaih dauh youz, ninh mingh caux janx zoux gong liuz nzuonx nyei ziangh hoc, ninh ziouc zorqv jienv naaic deix miuc-fangx, janx dox daaih faix nyei lomh naaiv buoz-ndoqv, lomh naaiv buoz-ndoqv bieiv, camv norm nyei ninh dorh daaih ndiux jienv jaang. Taux biauv ninh zorqv bingx jienv biauv coux, maiv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv ninh dorh mv deix ga'naaiv nzuonx daaih. Naaiv deix ga'naaiv mbuo hiuv nyei fai maaih haaix nyungc ga'naaiv gan jienv daaih? Mv deix ga'naaiv maaih yietc dauh janx-muangz. Naaic dauh janx-muangz gan jienv ninh daaih taux biauv. Mienh mangc maiv buatc, mv baac ninh maaih nyei. Mv dauh janx-muangz zanc-zanc mingh la'nyauv ninh nyei die. Ninh nyei die biaux yaac biaux mv ndutv, hemx yaac hemx gau mv fiungc aqv. Mborqv tin mborqv deic nyei mv baac mv dauh janx-muangz mv mingh haaix, weic zuqc ninh gan jienv wuov deix miuc daaih, zoux bun ninh nyei maa oix zuqc biaux cuotv biauv mingh. Ninh nyei maa maiv haih yiem biauv, weic zuqc ninh nyei die zoux gau haaix jangx maiv nangc nzang, zoux gau haaix jangx ninh die naaic butv ndin mi'aqv nor, haeqv ninh nyei maa oix zuqc biaux, guangc jienv biauv, guangc jienv nqox, guangc jienv fu'jueiv biaux mingh. Zoux taux nqa'haav ninh nyei die za'gengh benx yietc dauh diuh nquin mienh. Biaux daaih janx-muangz maiv ndutv, jiex jiex yaac youx daaih, mv hiuv duqv hnangv daaih nor zoux, bueix maiv njormh, oix zuqc longc qaqv nyei hopv diuv, hopv diuv nquin daaih bueix njormh. Mv baac dauh janx-muangz yaac daaih nyei. Ninh mbuo gorngv, nzunc-nzunc da'faanh dauh janx-muangz oix daaih, ninh mbuo haiz hung nyei qiex zueiz nyei, aav dangh dauh janx-muangz ziouc taux aqv. Zoux gau nqa'haav Ziouv nyei gong-mienh mingh taux buangh, zaah ninh mbuo nyei gorn-baengx weic haaix diuc hnangv nor, Zaah mingh zaah daaih, naaiv dauh youz cingx daaih laengz cuotv daaih gorngv, Yie zoux dorngc mi'aqv. Yie dorh naaiv nyungc ga'naaiv miuc-fangx faix nyei naaiv, dorh jienv daaih taux yie nyei biauv, daaih an jienv biauv. Yiem naaic daaih yie nyei die daaih buatc maiv nangc dongh nyungc aqv. Dorh daaih se benx, se gorngv mbuo funx benx zinh benx nyaanh nor za'gengh camv nyei. Mv baac ninh gorngv ninh laengz guangc, mv maaic bun mienh, ninh laengz buov guangc. Tin-Hungh nyei gong-mienh tengx ninh daux gaux, liuz ninh ganh buov douz daaih, dorh mingh buov guangc nzengc mingh. Yiem naaic daaih ninh nyei die cingx daaih manc-manc longx daaih. Ih zanc mv benx haaix nyungc aqv. Mienh muoz-doic, nyiec nyei zienh, nyungc-nyungc ga'naaiv janx heuc mienv, janx siangx ziangx mienv nyei, heuc mienv daaih gan, heuc mienv daaih yiem, heuc mienv bieqc daaih gorngx jienv. Se gorngv mbuo mingh zaangc zuqc nyiec nyei zienh, naaiv nyungc ga'naaiv caux mbuo yiem nor mbuo kouv aqv. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh hnangv deix nor, mbuo nyei Tin-Hungh se caux mbuo yiem nor mbuo ziouc njien-youh baengh orn. Mbuo nyei Tin-Hungh mv zeiz yiem jienv ziouc hoic mbuo. Se gorngv haaix dauh mienh maaih Tin-Hungh caux ninh yiem, wuov dauh mienh maaih njien-youh maaih orn-lorqc, yaac maaih Ziouv nyei baengh orn, yaac maaih Ziouv nyei hnamv, maaih Ziouv nyei hnyouv. Mv dauh Tin-Hungh dongh wuov ninh gorngv yiem gorn yiem daaih ziangh jienv nyei, taux ih zanc yie yaac yiem jienv. Ninh gorngv, Yie liepc baamh gen nyei gorn-ndoqv wuov zanc, meih yiem haaix? Se gorngv meih hiuv, mbuox yie maah! Haaix dauh dingc ndau lomh haaix hlo? Daaix meih hiuv nyei saah? Haaix dauh baeng hlang ndorqc? Ndau nyei gorn-ndoqv liepc yiem haaix nyungc gu'nguaaic? Haaix dauh an baamh gen nyei gorqv gauh longc jienv jiex wuov norm la'bieiv? Wuov zanc lungh ndorm nyei hleix lomh nzoih baaux nzung, zuangx fin-mienh njien-youh nyei heuc. Koiv nyei wuom baetv cuotv hnangv gu'nguaaz cuotv maa nyei ga'sie wuov zanc, haaix dauh guon gaengh dangv jienv koiv? Yie dingc koiv nyei gapv-jaaix, an jienv gaengh caux gaengh sorn, yaac gorngv, Meih daaih taux naaiv hnangv maiv dungx jiex ndaangc. Meih henv haic nyei wuom-laangc oix zuqc dingh njiec naaiv. Naaiv se dongh naaiv dauh Tin-Hungh, dongh jiez gorn maiv gaengh maaih lungh maaih ndau mv baac Tin-Hungh yiem jienv wuov dauh. Ninh gorngv ninh corng lungh, ninh dimc ndau. Ndau nyei gorn-ndoqv ninh liepc daaih. Baamh gen nyei gorqv se hnangv haaix nor yiem, hnangv deix nor zoux duqv wuonv. Koiv nyei wuom ninh yaac dingc ziangx dorngx. Ninh mbuox koiv gorngv, Meih taux naaiv duqv, meih mingh haaix ndau go maiv duqv. Meih maiv haih mingh gaax norm dorngx. Ninh dangv jienv koiv, ninh guon jienv koiv nyei gaengh. Koiv nyei wuom daaih yiem koiv nyei wuom. Koiv nyei wuom daaih yiem koiv nyei dorngx. Ninh mv haih mingh yiem mbienx, ninh mv haih mingh yiem mbong, ninh yaac mv haih mingh yiem mienh nyei laangz. Ziouv ganh dingc ziangx koiv nyei gapv-jaaix, aengx an jienv gaengh caux gaengh sorn bun ninh yiem naaic hnangv, bun ninh mingh gaax norm dorngx. Ziouv yaac gorngv mbuox ninh, Meih yiem naaiv hnangv, meih mv dungx mingh jiex ndaangc. Henv haic nyei wuom-laangc oix zuqc dingh njiec naaiv. Dongh naaiv dauh Ziouv se dongh wuov maaih henv nyei qaqv, maaih domh hatc maaz wuov dauh Ziouv. Dongh naaiv dauh Ziouv ninh yietc liuz yiem nyei. Se gorngv ninh yietc liuz yiem, mbuo ziouc kaux duqv ninh, mbuo sienx duqv ninh, weic zuqc ninh se mv haih jiex seix. Se gorngv benx hnangv nyei ong sienx daaih, nyei ong jiex seix mi'aqv. Mv baac dauh Tin-Hungh corc yiem jienv nyei, nyei domh mienh corc sienx jienv. Nqa'haav hingv nyei domh mienh jiex seix mingh, dauh Tin-Hungh corc yiem jienv nyei, yie corc se aengx sienx jienv mingh duqv nyei. Yie jiex seix liuz, yie nyei fu'jueiv, yie nyei gu'nguaaz-fun, yie nyei gu'nguaaz-faqv yaac sienx duqv nyei, weic zuqc naaiv dauh Ziouv yietc liuz ziangh jienv. Ninh maiv maaih cuotv seix nyei hnoi, yaac maiv maaih muotv seix nyei hnoi. Naaiv dauh Tin-Hungh dongh mbuo kaux duqv wuonv, maiv haih gox nyei Tin-Hungh. Se gorngv haih gox, ziangh hoc haih jiex nor, mbuo sienx ninh za'gengh maiv lamh longc. Mv yiem Ging-Sou ninh aengx gorngv, haaix dauh bun mbiungc duih njiec daaih, haaix dauh bun mbiungc duih njiec maiv maaih mienh yiem nyei ndau, caux maiv maaih mienh yiem nyei deic-bung-huaang. Bun cing gorngv Ziouv gunv jienv mbiungc. Mbiungc duih njiec nyei ziangh hoc ninh mv zeiz daan bun duih mienh yiem nyei dorngx. Ninh liemh deic-bung-huaang yaac bun mbiungc njiec, liemh wuov haav gemh maeng yaac bun mbiungc njiec. Maiv maaih mienh yiem nyei dorngx Ziouv yaac bun mbiungc njiec. Zoux hnyungv ga'naaiv zuqc bun njiec? Bun njiec daaih weic yungz, tengx ndiangx, miev, haih maaih maengc ziangh jienv, haih maeng nyei. Mbuo baamh mienh oix zuqc bangc naaiv deix ga'naaiv-maeng, bangc naaiv deix ndiangx, naaiv deix biouv, miev lorh haaix ziangh jienv. Ziouv bun mbiungc njiec daaih yiem norm-norm dorngx. Mbiungc yaac benx Ziouv nyei, koiv yaac benx Ziouv nyei. Ga'ndiev ndau nyei dongc, gorn-ndoqv, gapv-jaaix, nyungc-nyungc benx Ziouv nyei. Ziouv ganh paaiv ninh yiem. Ninh yiem haaix ninh za'gengh oix zuqc yiem wuov. Ninh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Ninh mv haih mingh lorz ganh norm dorngx fai mingh jiex ndaangc Ziouv heuc ninh yiem nyei dorngx. Se gorngv haaix zanc koiv nyei wuom mingh jiex ndaangc ninh yiem nyei dorngx, Mbuo baamh mienh za'gengh buangh zuqc sic aqv, zeiz nyei saah. Ih zanc zoux zoux maaih wuom yiemx, maaih koiv jiex laangc daaih, mienh yaac gomv biauv kungx mingh gomv jienv koiv-hlen hnangv. Da'faanh yietv cuotv ih nzunc domh sic, maaih mienh guangc maengc camv, maaih mienh zuqc mun camv, weic zuqc koiv nyei wuom maiv duqv yiem koiv nyei dorngx, naaiv ziouc benx domh sic. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Jiu-baang mienh muoz, ih hnoi bun mbuo daaih muangx, gengh longc jienv bun mbuo mouz laanh, yiem haaix se bun mienh oix ceng. Bun mbuo nyei maengc za'gengh ndaangc nyei bun nziaaux dorh mingh, mingh taux haaix maaih mienh a'hneiv, bun cing Tin-Hungh nyei mienh. Tov kuinx mienh muoz, mbuo nyei maengc gengh maaih jaax-zinh, gengh maaih haaix dauh longc nzengc, daaih koi hnyouv ganh longc Njoux Ziouv. Dorngx ndongc haaix ndongc maiv zuqc gamh nziex Ziouv ninh tengx duqv. Mienh oix gorngv sueih binc mienh gorngv bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mouz dauh mienh oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei maengc, lorz njiec haaix yaac zuqc kouv longx, mbuo mengh taux dongh Ziouv bun daaih. Bun mbuo mouz laanh janx se lomh nzoih jangx longx, nyutc zeiv faaux ziangh hoc daaih taux, bun mbuo oix zuqc hungh longx. Mbuo Giduc mienh maaih dongh sienx Saadaan za'eix, ninh kungx nduov mbuo yangh dorngx jauv, maaih dongh sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx zeiz Ziouv oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mbuo Giduc mienh maaih dongh sienx Saadaan za'eix, ninh kungx nduov mbuo yangh dorngx jauv, maaih dongh sienx ninh gorngv baeqc hungh. Kungx maaih Tin-Hungh bun mbuo cingx zeiz Ziouv oix taaih faaux, orn mbuo mienh muoz yietc zungv yiem haaix bun mienh oix ceng. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux naaiv dauh Ziouv se yietc liuz yiem jienv. Mbuo maiv gaengh cuotv seix nyei ziangh hoc Ziouv yiem jienv. Ih zanc maaih mienh camv nyei maiv gaengh cuotv seix mv baac Ziouv yiem jienv nyei. Ziouv yaac hiuv duqv ninh mbuo. Ging-Sou gorngv, Meih hiuv duqv lungh nyei leiz-latc fai? Meih haih bun naaiv deix leiz-latc gunv lungh ndiev fai? Haaix dauh bun mienh nyei hnyouv maaih cong-mengh, yaac bun hnyouv maaih wuonh zaangv? Noyaa laaix maiv maaih ga'naaiv nyanc jiex naaiv jiex wuov. Ninh nyei dorn heuc tov Tin-Hungh tengx. Haaix dauh lorz ga'naaiv bun Noyaa nyanc? Bun cing gorngv yiem lomc zaangc nyei nyungc-nyungc saeng-kuv, nyungc-nyungc ga'naaiv Ziouv nyei buonc, nyungc-nyungc hieh zoih yiem ndaamv-lungh nyei norqc yaac benx Ziouv nyei. Ziouv ganh uix ninh mbuo. Yiem lomc zaangc nyei ga'naaiv mbuo mienh maiv zuqc lorz ga'naaiv mingh uix. Ninh ganh haih lorz duqv nyanc nyei, weic zuqc Tin-Hungh uix jienv ninh mbuo. Ninh mbuo ziouc maiv zuqc nzauh. Ninh mbuo maiv zuqc nzauh heix gorngv aav dangh ngorc, weic zuqc Tin-Hungh ceix ziangx nyungc-nyungc bun ninh mbuo gaux ninh mbuo nyanc nyei, da'faanh ninh mbuo lorz ninh mbuo ziouc maiv zuqc ngorc. Maaih deix baamh mienh kungx hnamv taux nyungc-nyungc yie ganh zoux daaih. Se gorngv yie zoux deix dien haaix nyungc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix zuqc ceix fuqv bun yie. Tin-Hungh oix zuqc winh yie nyei en-zingh. Ging-Sou gorngv, maaih haaix dauh bun haaix nyungc yie, dongh yie oix zuqc winh bun ninh? Lungh ndiev nyei maanc muotc yietc zungv se yie nyei. Lungh ndiev maanc muotc yietc zungv se benx Ziouv nyei, bun cing gorngv Ziouv maiv qiemx haaix dauh nyei zaeqv. Ziouv maiv zuqc winh haaix nyungc bun mienh. Mv baac mbuo mienh nzengc-nzengc camv, zoux diqv dien haaix nyungc liuz mbuo saauv jienv, mbuo funx jienv, oix bun Ziouv winh bun mbuo, oix bun Ziouv ceix fuqv bun mbuo hnangv, zoux bun mbuo nyei hnyouv ziang naaic maaih mauv nyei hnyouv, zoux dien haaix nyungc mbuo ganh funx jienv, oix bun Tin-Hungh tengx mbuo. Naaiv se mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yaac yiem gormx norm-norm dorngx nzengc, yietc njiec yiem ziex norm dorngx, ziex norm guoqv. Se gorngv beiv hnangv yie yiem naaiv, yie nyei dorn cuotv guoqv mingh zoux gong, Ziouv yaac yiem wuov norm guoqv. Mv zeiz kungx yiem yie naaiv hnangv. Ziouv yiem nzengc norm-norm dorngx, zoux yietc njiec yiem buangv lungh ndiev, yiem buangv tin-dorngh. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh, dongh wuov mbuo kaux jienv mbuo sienx wuov dauh. Ziouv yaac benx wuonh. Wuonh se mbuo mangc mv buatc nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih nyei. Se gorngv mbuo longc orv sin, longc mbuo naaiv norm sin-sei, mbuo mingh maiv taux Tin-Hungh wuov, weic zuqc Tin-Hungh gorngv ninh benx wuonh, ninh benx zien leiz. Haaix dauh oix buoqc zaangc ninh, oix ceng ninh, oix zuqc longc hnyouv, longc Singx Lingh, longc mbuo nyei lingh wuonh ceng ninh. Ziouv se benx wuonh, dongh wuov mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh za'gengh zien maaih nyei. Yiem Yo^han Sou yaac gorngv oc, Yesu caux wuov dauh m'sieqv dorn gorngv, haaix dauh oix buoqc zaangc yie, wuov dauh zuqc longc ninh nyei hnyouv, longc zien leiz daaih buoqc zaangc yie. Maiv zeiz longc norm nzuih fai zoux tong leiz, weic zuqc Ziouv hiuv nzengc nyungc-nyungc. Ziouv benx wuonh, mbuo zuqc longc mbuo nyei wuonh, longc gu'nyuoz nyei maengc ceng ninh, maiv zeiz longc nzuih hnangv. Ging-Sou gorngv, yiem lungh nyei yietc zungv norqc yie yaac hiuv nyei. Yiem ndau maaih maengc nyei ga'naaiv benx nzengc yie nyei. Yie maiv qiemx zuqc yietc dauh yiem meih mbuo nyei ngongh laanh nyei ngongh gouv. Yie zoux meih mbuo nyei yungh guanh nyei yungh gouv, fai yiem meih mbuo nyei yungh guanh nyei yungh gouv, weic zuqc yiem lomc nyei yietc zungv hieh zoih benx yie nyei, liemh 1000 norm mbong nyei saeng-kuv yaac benx yie nyei. Nyungc-nyungc benx Ziouv nyei, hnangv naaic Ziouv maiv qiemx zuqc mbuo nyei ga'naaiv. Mv baac weic haaix diuc Ging-Sou heuc mbuo fongc horc? Fongc horc se da'yietv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Da'nyeic Tin-Hungh oix bun mbuo yiem naaiv baamh gen haih dorh naaiv deix ga'naaiv dorh mingh longc zoux Ziouv nyei gong, bun mbuo nyei gong haih zoux duqv tong, zoux duqv nzaanx nyei mingh hnangv. Mv zeiz gorngv ninh qiemx mbuo nyei ga'naaiv, weic zuqc Ziouv gorngv yietc zungv benx ninh nyei. Liuz mv maaih haaix dauh haih zoux kuv sic, zoux longx nyei bun ninh, bun ninh siangx oix zuqc winh wuov dauh nyei en-zingh se mv maaih, weic zuqc nyungc-nyungc ga'naaiv benx ninh nyei. Mbuo mv haih zorqv ninh ga'naaiv mingh fongc horc bun ninh nzengc nyei saah. Mbuo fongc horc nyei se muangx ninh nyei waac, bun daaih mbuo lomh nzoih tengx jienv zoux Ziouv nyei gong. Dongh jiex daaih yie gorngv taux Lewi Mienh. Lewi Mienh mv maaih ninh mbuo ganh nyei dorngx, mv maaih ninh mbuo ganh nyei ndau-touv, mv maaih ninh mbuo ganh nyei liangx-ndeic. Weic naaiv wuov deix yietc zungv 11 fingx oix zuqc tengx jienv juang, tengx jienv beu Lewi wuov fingx mienh, weic zuqc ninh mbuo zoux Ziouv nyei sai mienh. Ziouv benx cing-nzengc nyei wuov dauh Ziouv. Maiv maaih yietc nyungc dongh wuov haih zoux bun Tin-Hungh hnangv mbuo nor laih hlopv. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo maiv fioux mbuo ganh cing-nzengc, mbuo maiv haih duqv buatc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo se benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh maiv haih mangc Tin-Hungh, maiv haih buatc Tin-Hungh. Mbuo jangx zuqc Mose nyei fai? Mose oix buatc haic Tin-Hungh nyei njang-laangc, oix buatc haic Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh gorngv, meih buatc yie mv duqv. Meih oix buatc yie nor, yie oix zuqc buang jienv meih nyei hmien. Meih zuqc fapv bieqc huaav la'bieiv-kuotv mingh, fapv bieqc mbaengx-kuotv mingh. Yie jiex liuz, meih cingx daaih buatc diqv dien nyei nqa'haav nqaang aqv, gaux aqv. Baamh mienh benx zuiz-mienh, mbuo maiv haih buatc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh nor, ziouc cuotv sic aqv, benx heiv nyei sic, benx ndo waac haih guangc maengc nyei sic. Tin-Hungh za'gengh benx cing-nzengc jiex wuov dauh. I^saa^yaa Sou yaac gorngv, cing-nzengc, cing-nzengc, cing-nzengc wuov dauh. Za'gengh cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh. Mbuo yietv buangh Tin-Hungh, mbuo ganh ziouc hiuv duqv gorngv mbuo se benx laih hlopv nyei mienh. Mose oix buatc yaac buatc mv duqv. Ninh oix mangc, yaac Tin-Hungh gorngv meih mangc mv duqv, mangc diqv dien nqa'haav nqaang. Caux Tin-Hungh yiem douc, mbuo ziouc haih hnangv Tin-Hungh. Mose mingh yiem wuov jiex mbong caux Tin-Hungh yiem douc, ninh njiec daaih ninh nyei hmien njang gau siangx haeqv wuov baeqc fingx nyei. I^saa^laa^en Mienh maiv doic mangc ninh, yaac mangc maiv duqv. Zoux gau Mose zuqc lorz kuaaiv ndie daaih mbiorngz jienv ninh nyei m'nqorngv, buang jienv ninh hmien, weic mv bun aengv zuqc I^saa^laa^en Mienh. Naaiv se benx mbuo nyei Tin-Hungh, benx cing-nzengc jiex wuov dauh Ziouv. Mbuo naaiv dauh Ziouv yaac za'gengh maaih hatc maaz, maaih domh qaqv, za'gengh hlo haic nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv nyei nyungc-nyungc za'gengh oix zuqc ei jienv naaic cuotv daaih. Ziouv zeix lungh, dongh naaiv dauh se Tin-Hungh. Ninh zeix cuotv ndau, liepc wuonv ndau nyei gorn-ndoqv. Ninh zeix daaih maiv zeiz weic benx ndau-huaang, se weic bun mienh yiem. Ninh gorngv, Yie se Ziouv yaac maiv maaih ganh dauh. Yie maiv zeiz yiem norm hmuangx nyei deic-bung bingx jienv gorngv, Yie maiv mbuox Yaakopv nyei zeiv-fun, Meih mbuo lorz yie se maiv lamh longc. Yie Ziouv gorngv zien sic. Yie zorqv horpc nyei jauv bun meih mbuo hiuv. Yie ziangv jienv yie ganh houv waac. Yie nyei nzuih gorngv nyei waac se zien nyei. Yie gorngv nyei waac yie maiv zorqv nzuonx. Norm-norm cing-mborqc oix gueic njiec baaix yie. Sung-sung nzuih oix houv waac laengz gan yie hnangv. Loz-hnoi Ziouv daaih gorngv mi'aqv gorngv, Yie se benx lungh ndiev nyei Ziouv. Se yie zeix baamh gen, yaac zeix mienh daaih yiem baamh gen. Yie ganh nyei buoz corng lungh, yie hatc yiem lungh nyei zuangx hleix. Ziouv mengh mengh nyei gorngv mbuox mbuo gorngv ninh se benx lungh ndau nyei Ziouv. Ziouv gorngv haaix nyungc, wuov nyungc ziouc cuotv. Ziouv haih gorngv duqv lungh ndiev nyei ga'naaiv mbuoqc Ziouv nyei waac. Yie se Ziouv yaac maiv maaih ganh dauh. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh. Maiv gunv meih mbuo maiv hiuv yie, yie bun qaqv meih, weic bun meih yiem mba'hnoi cuotv bung taux mba'hnoi muotv bung hiuv duqv yie se Ziouv. Cuotv liuz yie maiv maaih ganh dauh. Yie se Ziouv yaac maiv maaih ganh dauh. Yie zeix njang yaac zeix hmuangx. Yie se Ziouv, yie zoux naaiv deix yietc zungv sic. Mienh muoz-doic, mbuo nyei Ziouv maaih hatc maaz wuov dauh Ziouv. Nyungc-nyungc ga'naaiv oix zuqc muangx ninh nyei waac. Mbuo jangx taux Yonaa, yiem Ging-Sou maaih dauh mienh heuc Yonaa. Tin-Hungh heuc ninh mingh zunh kuv fienx bun norm guoqv muangx weic njoux ninh nyei maengc. Mv baac Yonaa maiv kangv mingh. Yonaa ziouc biaux mingh ganh norm dorngx. Ziouv ziouc bun wuom jiex laangc daaih, nzangv oix zemh. Liuz mienh ziouc zorqv Yonaa zoi njiec wuom gu'nyuoz. Liuz Ziouv aengx heuc mbiauz cuotv daaih, naqv Yonaa bieqc ninh ga'sie mingh. Yonaa ziouc yiem naaic gu'nyuoz buo hnoi buo muonz. Ninh laengz nyiemc dorngc liuz, Tin-Hungh aengx heuc mbiauz meih gaanv liev Yonaa cuotv daaih. Naaiv se Ziouv zoux nyei, Ziouv nyei hatc maaz. Mose sung jiex buoz, sung jiex ninh nyei biaav-mbiaac, liuz koiv-siqv ziouc koi cuotv daaih benx yietc diuh jauv-nqaai bun I^saa^laa^en Mienh yangh jienv jiex. Naaiv yaac Ziouv nyei hatc maaz. Ziouv zoux duqv. Yiem Yesu nyei seix zeiv, Yesu hatc mienv, mienv oix zuqc cuotv mienh nyei sin. Yesu hatc nziaaux, nziaaux oix zuqc dingh. Naaiv bun cing gorngv Tin-Hungh nyei hatc maaz za'gengh hlo haic. Mbuo baamh mienh mv maaih haaix dauh maaih naaiv nyungc lingc, mv maaih haaix dauh maaih naaiv nyungc hatc maaz, mv baac Ziouv maaih nyei. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh, dongh mbuo sienx wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic maaih haaix nyungc mbuo corc aengx gamh nziex maiv doic nyei fai? Ziouv gorngv, Yie zoux meih mbuo nyei Ziouv. Yie oix tengx meih mbuo. Yie oix mangc meih mbuo. Yie caux meih mbuo mingh norm-norm dorngx, liuz oix yiem wuov ceix fuqv bun meih. Mienh muoz-doic, ih hnoi ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Baengh orn nyei yiem oc. Jiex hnoi mbenc buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.